Oj, sjećaš li se, draga, onog bista, ulivati ispod starog brista? Pod bristom je travica zelena, narasla je skoro do koljena. Tu se često sastaju čobani, svaki svoje ovce da narani. Ovce pasu, čobani laduju, čobanske se pisme dovikuju. Oj, tu sam često život svoj proveo i tebe, draga, zavolio. I još vola koji dobro vuče i curicu kad se gola se vuče. Yeah.